Santiri Bazar Tipra Motha Block Committee ni luajimung bai Manipur hasteo Kuki Meitei ni bisingo je danga urpati tongmano twiwi Monpathor hatio kaisa sejamung lahar himbotok khlaijakha. Tini no o lahar himbotokni naharmung wngkha sal kolok romwi thangnai taltham lai thangkha Manipur hasteo Kuki tei Meitei ni bisingo danga nanglaimani. Kwnwi bosong mwkhang naisigwi manlaiya, jora kaisa o thansa tong kwchang khe tongwi tonglaimani tabuk mwkhang naisigwi manlaiya. Obo hai nugwi tongmani yagulo bo central hapang mungsa phano yapri kwrak seya, tangwi yapri kwrak seya swngmung tisai tongo. Manipur hasteni a sejamung tongmungno o urpatimungno sejawino central hapangni bwkhaktwi dati dodoro khlaiwi kwrak yapri senani tei Manipur hasteo tong kwchang kiphilwi tubui ni sanmung tuisawi sejamung lahar himbotok khlaijakha. Jeswk jora central hapang Manipur hasteni a tong kwchang deramano urpatimano danga nangmano twi kwrak yapri seyajak jora twi chobani khorang thaiyawi tongnai hwnwi sakha Tipra Mothani bwkhaktwi. Santir Bazar Tipra Motha Block Committee ni wngya. Chwng ekta Manipur ni incident no twiya ka bikhuk misil khlaiha. Bon bepar lai chwng bo samyo je bigoto Bidhan Sabha election ni poro chini onekgula je bada biknor moddheo tini jebabe chini bro bubagrano khakchangya hai ya, sudu Santir Bazar Block Committee jurisdiction sing thokya, chini Matabari Block Committee bosokha, Jolaibari bosokha, emon chini Jolaibari ni je thangnai Bidhan Sabha batainai ang phai siyanu sumrang logi rikha, khakchangma yaphai. Chwng sio bigoto prai 3.5 mas thokya twi Manipur ni ghotna. Je ghotna no kendro sorkar ichha khe khe 3.5 mas ya 3.5 din ba ek boro ke ek sopta je ghotna no rang abono nijer korayotto khe prosason ni madhyome abono khe shantipurno bhabe shanti, Manipur ni je chini Kuki bhai bon ebong Meitei bhai bon rok no brang no mile riti ma ma. Kintu abo brang ni sodichha kroi, jar karone chini Tipra Motha no sara Tripura bepi district committee, block committee, emonki bibhinno primary committee theke bo chwng andolon khesa phaiha, no bojai tongma, shanti sompriti abar bojai wngma bo pandao. Aboni ongo swarup no tini chwng borok Santir Bazar block committee no uddoge chwng bo protest rally khelaio, Manipur incident no laiya. Arbo hambai chini warriors, parent body Tipra Mothani, abo wngkha TWF ni wngya ma, phainai ma bodol song. Obosoi YTF rokno hambai rio. Jottoni sohojogita chhara tini bo chwng ekta chwng ang hinai bo ei muhurte ei sondikhono tini je chini bo Tipra Mothani wngya je warriors rok phainai, ma bodol rok, juain rok, parent body rok phainai rok. Wngkha khamya tongmai ang bo se brang phaimai wngkha. Ang bektigoto bhabe chini Tipra Mothani brang no jotono hambai rio. Bhobishoto chini erokom andolon kormosuchi cholenai. Beng chwngno ta chwngtho je chwng norom wngtha, beng chwngno ta chwng je chwng durbol wngtha ha. Chwng sob somoi bubagrani ideology no la cholenai, bini lama bung tongmo lama bai se chwng hinai. Se jagao chini kuno norom ba durbol wngtha ma kwrwi. Abo saya tini chini je bikhuk misil abono pho chwng ronom tha, hwnkhe hambai rio pasapasi chini media, electronic media no chwngno phaiya, maya phaiya chwngno jono somokho bono phano man bo pano. Hambai joto.